Dragi naš prijatelju Fulijer, dragi naš Ernest. Živio. Nina, bušte naprijed. Od onog prvog trenutka kad smo se nas dvojica upoznali, već od onog trenutka ja sam osjetio ovdje u grudima kak mi srce šapće. To je naš čovjek. Je. Čovjek kojega moramo i možemo s ponosom i vedra cela priviti na svoje grudi, jer zajednički težimo za uzvišenim idealima. Dobro, kaj tebi danas? Držiš se ko kiseli krastavac. Bravo, Franjo. Krasan govor. Bravo. Čekaj, još nije gotovo. I zato mi je čast što mogu reći u ime svih nas. Samo izvoli. Dragi naš Ernest, dobro nam došao. Živio. Čekaj još. I drago mi je da te mogu pozdraviti među nama, tako reći, kao člana naše familije. U to ime, živio. Viš, sad si zemlji. Živio. Krasan govor. Tebe bi trebalo postaviti za gradonačelnika. Gospodična, milostiva. Dok imamo ovakvih ljudi, nećemo propasti. Taj bi govor trebalo staviti u novine.